Kas õpetajale ja arstile võib viia lilli või kommikarbi, aga tööinspektorile firma logoga kruusi või kriminaalhooldusametnikule veinipudeli? Kas konverentsil osaleja võib vastu võtta kõigile osalejatele kingitud meenekoti? Kas kantsleril on paslik võtta vastu kingitus naaberriigilt koostöölepingu sõlmimisel? Tänase koolituse eesmärk on teha selgeks, mis on soodustus, mis on korruptiivne tulu ja mis on altkäemaks ning kuidas nendega toimida. Soodustus on juriidiline termin, mida kasutatakse korruptsioonivastases seaduses. Soodustus võib olla varaline ja mittevaraline. Soodustus võib olla mittekorruptiivne või korruptiivne. Viimasel juhul on tegemist korruptiivse tuluga. Soodustus võib olla ametisikule või asutusele. Näiteks, kui kantsler sõlmib naaberriigiga koostöölepingu, on tal küll paslik võtta vastu kingitus, aga kuna leping sõlmitakse asutuse nimel, siis kuulub ka soodustus asutusele. Selliste soodustuste vastuvõtmist korruptsioonivastane seadus ei reguleeri ning selleks on üldjuhul asutuses oma kord. Korruptsioonivastases seaduses ei ole soodustustel rahalist piiri, kuigi mõnes muus seaduses sellised piirid on. Näiteks ei tohi ravimitootjate soodustused ravimi väljakirjutamise õigust omavatele isikutele ületada 6 eurot ja 40 senti. Mittekorruptiivne on selline soodustus, mis on küll seotud ametikohustustega, näiteks konverentsil esinemisega, aga on käsitletav tavapärase viisakusena. Sellise soodustuse võib ametisik endale jätta või tarbida kolleegidega, aga soodustusest tuleb asutust suuliselt või kirjalikult teavitada. Loomulikult ei tule teavitada konverentsil saadud pastakast või kruusist. Küll aga võiks seda teha kaalukamate kingituste, näiteks tahvelarvuti ja muu sellise puhul. Mittekorruptiivsed on ka kõiksugu kingitused, mis ei seostu ametikohustustega, mida saab üheselt mõista tavapärase viisakusavaldusena, näiteks sünnipäeva või muu tähtpäeva puhul. Kingitusi võib lahkelt vastu võtta, neid ei pea deklareerima, tagastama ega sõbraga jagama. Kingitustel ei ole rahalist piiri. Korruptiivne tulu on ametikohustuste tõttu saadud soodustus. Seda ei tohi vastu võtta ja võimaluse korral tuleks see tagastada. Kui soodustuse tagasiandmine pole mõeldav, peab ametisik selle andma oma asutusele. Kui ka see ei ole võimalik, tuleb selle tuluväärtus tasuda riigieelarvesse. Korruptiivne võib olla ka selline tulu, mida ametisik on nõudnud või mis on saadud ametikohustusi rikkudes. Näiteks, kui ametisikul on keelatud pakkuda nõustamist eraettevõtetele, ent ta siiski teeb seda ja saab selle eest raha või mõne muu hüve. Näiteks on korruptiivse tuluga tegu, kui ametisikuga heades suhetes olev tehingupartner maksab ametisiku heakskiidul kinni ametisiku lapselaagris osalemise kulud. Korruptiivne tulu on ka see, kui ettevõtja annab järelevalve inspektorile tänutunde väljendamiseks firma tooteid. Korruptiivse tulu saamine ei eelda vastuteenet. Viimase näite puhul tähendab see, et ettevõttel ei pruukinud olla firma toodete andmiseks muud motiivi peale tänutunde ning inspektori otsus ei pruukinud johtuda sellest. Nii ei ole õige vastu võtta soodustusi lepingupartnerilt või hankesosalejalt või järelevalvatavalt. Keelduda tuleks kõikidest mõjutamisena näivatest soodustustest. Korruptiivse tulu vastuvõtmise eest on ette nähtud väärteokaristus 200 trahviühikut ehk 800 eurot. Altkäemaks on lihtsalt öeldes soodustus vastuteene saamiseks, trahvist hoidumiseks, hankevõidu saamiseks ja muud sellist. Tegu on kriminaalkuriteoga, mille eest võib karistada vangistusega. Altkäemaksu ja korruptiivset tulu võib saada ka kolmas isik, näiteks ametisiku ettevõtte või hoopis tema abikaasa, ning see ei vähenda ametisiku vastutust. Altkäemaks võib võtta väga erineva kuju, olgu näiteks osalus ettevõttes, koolitusreis välisriiki või soodustingimustel ostud ettevõttest. Muide, õpetajale ja arstile võib ikka lilli ja šokolaadi viia. Meenutagem, õpetaja pole õpetades ja arst pole ravides ametisik. Ametisikuks muutuvad nad siis, kui nad võtavad vastu teistele siduvaid otsuseid. Näiteks, kui õpetajale antakse soodustus selle eest, et ta kirjutaks tunnistuse või arstile selle eest, et ta annaks tõendi töövõimetuspensioni saamiseks. Kingituste ja soodustuste heas tavas esitatakse kontrollküsimused, et aidata eristada korruptiivset tulu muudest soodustustest. Kas soodustus on mõeldud mõjutamiseks? Näiteks võib siia kuuluda huvirühma pakutav eksklusiivne õhtusöök ministrile, aga siia ei kuulu kõigile konverentsil osalejatele mõeldud õhtusöök, kus osaleb ka minister. Kas soodustus on eksklusiivne? Näiteks tuntud kunstniku autorimaal arstile on eksklusiivne, aga oma aiast korjatud lillekimp ilmselt mitte. Kas soodustus tehakse järelevalve olukorras? Lepingulistes suhetes. Näiteks pudel kriminaalhooldajale on soodustus, mis on tehtud järelevalve olukorras. Aga lilled valla sotsiaalametnikule ei ole.
kas soodustuse saaja võib end edaspidi tunda kellegi ees kohustatuna. Näiteks soovib ameti hankejuht edaspidi eelistada reisikorraldajana ettevõtet, kes teeb tasuta reise ametitöötajale. On see tõenäoliselt korruptiivne. Samal ajal, kui firma meened kõigile lepingupartneritele jõulude ajal, seda pole. Kas soodustuse saaja on ise vihjanud soovile soodustust saada? Näiteks annab ametisik mõista, et saab korraldada kohtumise ministriga, kui ettevõtja midagi vastu annab. Kas soodustuse tegemine on muutunud korduvaks? Näiteks, kui kommikarp ametisikule kordub peale igat kohtumist. Jah, vastused nendele küsimustele peaksid panema hoiduma soodustusest.